Kơ lŏm abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ, tơlơi hing grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang tui duah, tui tơña kơ bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn met wa ah, ră anai ta ƀuh lŏm ta yơh, kơ ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ ta dŏ kơƀah mơ̆ng tui duah sem. Ta dŏ ƀlơ̆ng bơngăt mơ̆ng tơlơi rŭng răng, mơ̆ng tơlơi huĭ hyưt. Yua dah mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ta ƀu hmâo ôh kơ tơlơi thâo. Lĕ ta kăn ƀuh lơ̆m mơ̆ tơlơi găl, ƀôdah kơ tơlơi djơ̆. Anŭn hơnai ƀuh laih, tui kơnuk kơna Yuan, Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ ñu lĕ hơnai tăm ñu hŏk pơmă abih bang bruă kơ ta ƀu thâo hluh. Ñu kơtưn pơmă kơ bruă kơ ta thâo ƀuh. Ñu kiăng pơdăp hĭ abih bang met wa. Samơ̆ tơlơi anai kơ mơi ră ruai, anai ñu kơ ƀuh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta, ñu tui duah yua ñu ƀuh, ñu đing yơh. Ñu thâo, ñu tơña kiăng pơñen klă mơ̆, kơ bruă kơ ñu mĭn anŭn. Hơnai ƀuh ah, abih bang mơnuih ră anai lĕ, dŏ jrŏk jơlan, kơ bruă jơlan ƀơi kiăng rơbat. Thâo djơ̆. Lu mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơngai met wa, ayŏng ƀôn sang. Samơ̆ ƀu thâo krăn ôh jơlan ƀơi ñu hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng, lu mơnuih mơ̆ kơ tui kơsem kơ bruă kiăng tơlơi tañ laih jing bruă kiăng dŏ kual hơjăn. Samơ̆ ka thâo ƀuh jơlan ôh. Anŭn yơh tơlơi anai met wa, lu ayŏng adơi, plơi pla tơña ri kơ ră ruai kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih hiư̆m pă ƀôn sang Dêga tơlơi. Rĭm thŭn, rĭm blan ta djai yơh kơ arăng. Laih hiư̆m ƀơi kơ bruă anŭn lĕ. Ta đaŏ hiư̆m pă tui mơ̆ ta djai mơnuih. Anŭn tơlơi ayŏng adơi met wa. Kâo ră ruai kơ tơlơi tlaih čun abih bang bruă ră. Anŭn lu wơ̆t kơ mơi ră ruai mơtă mơtăn tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dêga ta, ta brơi ta pơñen abih bang bruă ră. Pô pơhiăp Ơi Adai, tơdah ih lăng sa črăn đôč, sa klông ih ƀu thâo krăn. Ih khŏm lăng abih črăn ñu. Yua kơ lĕ, ta kiăng ră ruai kiăng jơlan abih jơlan, lăng abih jơlan ñu ta ƀuh tơlơi găl ƀôdah tơlơi djơ̆. Yua dah pô hiăp Ơi Adai, mơsĕ thŏng dua gah mơta ayŏng ƀôn sang. Nao pơnăp djơ̆, nao pơlom djơ̆ mơ̆n. Laih dơ̆ng pô hiăp Ơi Adai mơ̆, hmâo tơlơi pơngač. Laih nao tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơdah ta ƀu thâo hluh, tơlơi nao tơlơi kơnăm mơmŏt yơh. Tơdah ih thâo hluh lĕ, pô hiăp Ơi Adai ñu nao tơlơi pơngač. Yua anŭn yơh, abih bang dram gơnam lŏn ala, tar ƀar lŏn ala, dram gơnam Ơi Adai sut sel ih rơpčing. Tui hăng điện thoại anai anai yơh. Ƀôdah tivi anai abih bang bruă. Tơdah mơnuih ƀu thâo krăn, ñu lĕ mơnuih kơ kra. Ƀing ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Ñu lĕ mơnuih kơ kra. Kuat kơ mơnuih kơ kra, tơlơi mơnuih kơ kra ñu. Samơ̆ lăm mơnuih kra mơ̆ng pă ñu kơbiă. Tơbiă mơ̆ng Ơi Adai brơi, lĕ thâo, met wa. Pơ yua hơget Ơi Adai brơi rĭm čar. Ñu hmâo ling kahan. Ih ƀuh. Anŭn anai ling kahan anai yua, hiư̆m pă lĕ. Ană mơnuih hă ƀôdah Ơi Adai brơi. Pô khua kiă plơi ƀôn, Ơi Adai hă ƀôdah mơnuih tơ̆ng mơnuih. Anŭn ta brơi abih bang bruă brơi ta ih thâo hơdră. Mơ̆ng hră Rôm brơi ta ƀuh ayŏng ƀôn sang jơlan 13. Jơlan sa ñu hiư̆m pă brơi ih thâo kơmpŭ kơ ƀing kơnuk kơna kơ ih pô. Anŭn yơh. Sa ñu lĕ. Yua dah kơnuk kơna kiă kriê mơnuih ƀôn sang tơbiă mơ̆ng Ơi Adai brơi. Ƀu yơh. Samơ̆ tơdah ih lăng mă sa črăn anŭn ih mơ̆n lăng ôh lăn năm lăn tơjuh hiư̆m pă. Ñu lĕ. Mă mơ̆ng lăn rơma truh lăn năm tơjuh. Gưt, ih năng gưt mơ̆. Anŭn yơh. Tui ih năng tui mơ̆. Ih thâo lŏn ala anai lu kơnuk kơna, tơlơi plŏm ƀlŏr. Ơi Adai ruah ñu kiăng ngă bruă hiam. Samơ̆ mơ̆ ngă bruă hiam. Ñu yua tơlơi tui ñu pô. Tơjuă mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀu đaŏ ñu pran jua, pran jua kơ ñu pô ñu ƀu thâo kơ Ơi Adai, ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng tơjuă ƀing đaŏ, mơji ƀing đaŏ, brơi mơnuih kơ đaŏ Ơi Adai brơi kơ kơkuh kơ rup trah. Ƀu yơh. Anŭn hơdră tơ ñu. Anŭn ñu lĕ ih gưt năng gưt, tui năng tui mơ̆. Ƀu djơ̆ ih tui ta tui pơplĕ pơplĕ. Laih dơ̆ng kơkuh rup trah kơkuh mă tui ih lĕ. Ta đaŏ ƀuh ta dŏ hăng plă tơngan ta huĭ lah. Yuan ñu mơji biă lah kơ ta lah. Yuan brơi ta kơkuh rup trah kơkuh hĭ hiư̆m pă. Ơi Adai ñu pap. Ih ƀu pap ôh, mĕt wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klông kơmơi yơh tơlơi biă mơtă mơtăn ană čar kơmar Dega ta abih bang brơi thâo pơmĭn. Pơ kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, hiư̆m pă lĕ ta đaŏ ta thâo pơjing mơnuih. Ruă ruai kơ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă. Tơlơi pơjing mơnuih lĕ abih bang bruă hơdră găl mơ̆ng Ơi Adai brơi mơ̆n. Anŭn brơi ih lăng kơ lĕ mơ̆ng hră phŭn dŏng ta ƀuh. Yua kơ Ơi Adai brơi čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih. Anŭn hơdră Ơi Adai. Ñu yua dah rĭm ƀuh čar anai ƀuh hmâo thâo gưt Ơi Adai ñu brơi Jrai. Rơnŭk đưm adih, rơnŭk Lot adih. Ñu pha rơnŭk tơ anai. Rơnŭk Lot adih lĕ Ơi Adai pô prai. Apui sung kơñĭ anai yơh. Ƀơ̆ng čar čơnăm mrơ. Hlâo ñu kiăng prai hiư̆m pă ñu lĕ, ñu mơtă kơ Lot. Sang anŏ Lot tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Anŭn yơh, kâo ruai tơlah čun lơdah ayŏng adơi ƀôn sang ta sem lăng črăn lan hră truyền thuyết anŭn, tơlơi khan, tơlơi yơh tlen ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Čar Lot, čar čơnăm mrơ mdrŏng biă mă. Tơm ngă tơlơi kơnuk kơnul, tơlơi piu mdê anai adih, rơkơi mơsĕ bơnai, bơnai kiăng rơkơi, rơkơi kiăng mô̆ bơnai lĕ ngă mtŭk mtŭl yơh. Tơlơi yun ñum ƀơ̆ng, yun suang, tơlơi mdrŏng sah đĭ rê tơm yơh. Samơ̆ wơr bĭt Ơi Adai, hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Yua mă mơ̆ng hơdră anŭn yơh, hiư̆m pă Ơi Adai rŏ mơdah brơi kơ hơdră kơ Lot. Ñu lĕ ih brơi abih bang ƀing mơnuih, ƀing thâo gưt, ih lăng tơm čô ƀing mơnuih gưt. Ơi Adai ih iâu tơbiă đuaĭ. Lĕ lŏn čar kâo či prai. Ih ƀuh. Ơi Adai prai. Tơmĕt ih lĕ Ơi Adai ƀu dưi pơjing mơnuih ôh, dưi mĕt wa. Samơ̆ yua hăng yua ƀu thâo krăn Ơi Adai. Hlơi ƀu rưh mơhiăh, hlơi kơkuh rup trah, hlơi ƀu thâo krăn Ơi Adai. Lĕ hơdră Ơi Adai prai. Yua kơ kơmơi kiăng rŏ ruai tơ anŭn. Anŭn ih Lot lĕ hiư̆m pă dah 50 čô, 100 čô đaŏ Ơi Adai, ih kiăng kơ ih brơi mơ̆ čar anai, dŏ hơdŏng, dŏ hiam klă. Brơi. Anai yua ĕp mơ̆ 50 čô. Dŏ hĭ 45 čô dưi mơ̆, dưi mơ̆. Dŏ 30 čô dưi mơ̆, dưi mơ̆. 20 čô dưi mơ̆, dưi mơ̆. Ĕp 20 čô kăn hmâo. Tơlơi kơnang Ơi Adai, hơpŭ čar. Biă ñu hiư̆m pă Lot ƀu hmâo ĕp mơnuih hmâo, hiư̆m pă Ơi Adai pŏk čơlĕ brơi ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Dram gơnam lui kơ lĕ abih bang. Anŭn sa čô bơnai ñu, ơi mơnơ̆ng dram gơnam mơnơ̆ng nŏ lăng kơ lĕ kiăng tao hra. Mơ̆ng Lot tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar ñu anŭn hiư̆m pă, apui sung kơñĭ ih tăm yơh. Bluh trŭn. Hơpŭ čar djai. Čar kiăng pŏk hlung klam hlŏng. Hơnai ñu iâu biển chết ƀơi anŭn hơnai. Lĕ jing pơtao hra. Bơnai Lot jing pơtao hra. Anŭn ƀơi hơnai ƀing ta lĕ ia sĭ djai anŭn lĕ hơnai lĕ abih bang arăng khám phá hơnai lĕ mơ̆ng dah ih lăng khoa học nghiên cứu hơnai arăng trŭn mŭt ƀuh dram gơnam ƀơ̆ng atur rui ia dih. Lu. Sang. Leh dŏng rơdêh, leh rơdêh seh anai dih djăp yơh, ƀing đŏng anai dih. Kơkuh mơ̆n. Anŭn tơjơ̆ arăng khám phá. Yua anai yơh rŏng sang. Leh dơ̆ng kơ tơlơi ră anai, yua hơget pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai pơtrŭn tơngan kơ ñu pô mơ̆. Ơi Adai ră anai ñu brơi mơnuih tăm mơnuih ană tĭ ƀôn sang. Čar ƀơi ƀu tui. Ñu khŏm ngă. Mơnuih. Hlơi mơnuih ră anai, čar ƀơi thâo gưt kơ Ơi Adai, čar ƀơi thâo kơnang Ơi Adai, čar anŭn ñu yua hmâo tơlơi dưi, ñu blah čar dih blah čar anai ñu khŏm ngă hăng tơlơi găl. Tơ anŭn bruă wai kơ mă wai tơlơi đaŏ mĕt wa abih bang. Tơ anŭn mĭn ôh lĕ ƀing ta đaŏ ƀu dưi djă phao. Pơ yua hơget Ơi Adai pơjing tơlơi mĭn pơdah brơi tơlơi mĭn ană mơnuih thâo krăn hạt nhân anai. Boh pơtuh prŏng anai, anai yơh. Phao anai. Phao hơget ñu yua, phao lĕ pơgang lŏn čar kơ ñu pô. Yua dah rĭm čar lĕ ñu hmâo. Čar hmâo, kiă kriê lŏn čar ñu kơ pô. Hlô mơnơ̆ng kơ hmâo tơpul kơ mơ̆. Anŭn yơh. Hơdăm kơ yơh hmâo tơpul kơ mơ̆. Hmâo anih kơ mơ̆. Yua anŭn hơnai rĭm čar hơnai arăng tui ĕp kơ Ơi Adai. Čar hlơi ƀu thâo tui ĕp Ơi Adai anŭn čar anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu sơrai yơh, mĕt wa. Ƀu thâo kơnang Ơi Adai ñu či rai. Lu mơnuih hơnai arăng lợi dụng, arăng plư, arăng tăp năng plư kơ Ơi Adai dơ̆ng. Pran jua ñu kơnang kơ rup trah mbah ñu iâu laĭ Ơi Adai. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu či rai lu, tui hăng kơnuk kơna Yuan ih ƀuh laih. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, samơ̆ ñu ngă sang Ơi Adai, ngă sang Ơi Adai kơ. Ñu ƀu djơ̆ dŭm, ñu ƀu djơ̆ kơnang Ơi Adai, ñu dŭm rup trah tơ ñu pô. Anŭn ñu pơƀut dŭm ƀing tơpul ană čô Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, mŭt pih pơpul brơi kơkuh rup trah. Tơ lŏn čar tơpơngư tơ anai. Yua anŭn ñu lợi dụng ñu đaŏ ñu ngă sang jơnum ƀu djơ̆ ñu kiăng kơmpŭ Ơi Adai, ñu ngă sang jơnum ñu kiăng kơ ƀơ̆ng prăk. Tui sang jơnum rơnŭk đưm, ñu iâu pơtao Solomôn. Ih ƀuh Khua Yang Yêsu nao ƀơi anŭn, rai ruh rŏm tlŏm hĭ pih nơ̆ng mơnuă. Sang kơmpŭ Ơi Adai samơ̆ hiư̆m pă anai sĭ kim, sĭ kơtrâo, trâo anai, sĭ bê anai, sĭ triu lum tai sĭ mơnơ̆ng mơnuă, ñu ngă sĭ mleo ƀơi anŭn. Anŭn tơlơi tơjing sang Ơi Adai sĭ mleo jing. Anai yơh rơmut sang. Anŭn brơi pih pang bruă ta pơñen hăng tơlơi kơt ta ngă, kơt ta čang, kơt brơi ta thâo krăn, bruă ta ngă. Anăm mĭn ôh lĕ ta đaŏ Ơi Adai đaŏ ƀu, ta ƀu thâo kiă kriê lŏn čar. Kăng ih đaŏ Ơi Adai kăng ih thâo hluh kiă kriê lŏn čar. Mơ̆ ih kiă kriê lŏn čar kơt ñu khŏm hmâo phao. Ñu hmâo phao kơ ñu ngă, hlơi rŏh nao, gŏ lŏn čar ih khŏm ngă. Ană ƀôn sang ta pơdjai ayŏng adơi, pơdjai ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư adơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ ƀu hmâo soh. Ƀing kơnuk kơna rŏh ñu mŭt tơma mă lŏn ala ta ƀiă pơdjai sapăn čô anŭn. Ñu pơdjai sơrơban sơrơbâo anŭn ƀu djơ̆ mĕt wa. Hăng tơlơi găl. Hơnai ñu kơnap hơnai, ayŏng adơi arăng ñu tơkơl kơnap. Samơ̆ ñu sa tơlơi hing ang hiam kơ ƀơi anăp ană ƀôn sang lĕ hiam ƀơi anăp kơ Ơi Adai. Anŭn ƀă. Mông anai Jrai New Free pơčih tơlơi jơt leh, bơni pih pang ƀă, ƀôn sang khăp ing sĭt lăng.